Luka thawngṭha dal 15 caang 8 in caang 10 tiang kha si i khi kan hmuh ning te khin rel hna u sih. Asiloah tangka pharhra a ngeimi nu nih pakhat kha a thlau ahcun zeidah a tuah? Meiinn a van i pei a inn kha a phiah i a hmuh hlan tiang a ki le a ken zong kha a kawl cikcek cu. A hmuh tikah a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i, "Ka lawmhpi u, zeicahtiah ka thlaumi ka tangka kha ka hmuh ṭhan cang," a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in aa ngaihchihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi hna cu an i lawm, tiah a ti. Cathiang a reltu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hitihin a tuanbia umtuning hi Baibal ca ai thawhkehnak, Jesuh nih hi bianabia tahchunhnak bia a chimnak a hram a umtuning cu hitihin a si. Voikhat cu ngunkhuai khawltu pawl le misual pawl, misual pawl tiah a ti ko i zei bantuk misual an si cu kan hngal kho lo nain misual ti a si. Ngunkhuai khawltu zong cu Judah mi mithmuh ah mithurhnawm bak an si cu mu. Mi tangka ningcang lo i a khawl i a eimi mifir bantuk, milihchim bantuk, mideh hmangmi ah an ruahmi hna an si i mithurhnawm bak an si. Le cu ngunkhuai khawltu pawl le misual pawl cu Jesuh Khrih bia va ngaih awkah Jesuh sinah an kal. Cu Jesuh Khrih sin an va phak tikah cun Jesuh Khrih nih ṭha tein a rak cohlan hna. Mithmai ṭha a rak pek hna. A rak conglawmh hna. Lumsa tein a rak pehtlaih hna. Cuti i Jesuh Khrih nih a tuahmi cu Farasi pawl le phung biacawnpiaktu saya pawl nih an hmuh tikah hi pa hi, hi pa an timi cu Jesuh kha mu, hi pa hi misual mi hna he an tlong an lengṭi i an umṭi. Cu lawng zong si loin hmunkhat ah misual pawl he rawl an eiṭi tiah ngiar hram an thawk hoi ai. An ngiar. Cuti i an i ceih sup cu Jesuh nih a hmuh hna, a theih hna tikah bianabia pathum a chimh hna. Tahchunhnak bia pathum a chimh hna. A pakhatnak i a chimmi cu tutlau kong a chim. A pahnihnak ah tangka tlau kong a chim. Pathumnak ah fapa tlau kong a chim. Hi tahchunhnak bia bianabia tlau tlau thum hmang in Jesuh nih Farasi pawl le phungbi cawnpiaktu saya pawl cu a hrilhfiah hna. Cucaah tutlau a si zongah tangka tlau a si zongah fapa tlau a si zongah hin ai dawh tukmi tuanbia sullam dawhte sullam ṭhate a neimi tuanbia nangmah le keimah ca zongah hmailei i a chuak lai dingmi vialte ca zongah khin a ṭhami a thlum almi tuanbia duh a nungmi bianabia a si. Le cu bianabia pathum a chimmi lakah cun a pahnihnak a simi tangka tlau timi te khi nihin ah hin i ruahṭi usih ti ka duhmi a si. Le cu tangka tlau kong kan chim ding a si caah hi lio chan i an hmanmi tangka kan fian hmasa a hau. Jesuh, Jesuh Khrih chan ah hin an hmanmi tangka Baibal ah kan hmuh khawhmi a tlawm bik pasarih a si. Pakhatnak, Jesuh chan ah an hmanmi tangka mu. Pakhatnak quadrants. Hihi dar in sermi a si i a man a niam cemmi tangka a si an ti. Makka thawngṭha dal 12 42 zawn i nuhmei nu thawhlawm dar tangka pia hnih a timi kha mah hi tangka hi a si. Pahnihnak Assyrian. Hihi tangka sen timi a si. Mathai dal hra cang 20 le cang kuanak i phaisa sen pakhat in pithlung pahnih nan cawk khawh a timi tangka kha mah hihi a si. Pathumnak denari asilole denaris. Hihi rianṭuan man nihlawh ca i an i pekmi tangka a si. Mathai dal 20 cang hnihnak zawn ah mitsur dum chung rianṭuantu hna kha an bawipa nih nikhat ah hawi nih an hmuh cio tawnmi ngun tangka pharkhat kan phalh hna lai a timi tangka le Luk dal hra cang 30 le cang nganak zawn i Samaria miṭha pa nih khualbuk a hngaktu a congtu pa a pekmi ngun tangka kha hi tangka hi a si. Palinak scale. Hihi Mathai dal 17 cang 20 le cang sarih zawn i Jesuh nih Peter a hei fial i Peter nih nga kaa chungin a va chuah a va lakmi tangka kha a si. An tangka hmanmi a rak tam tuk cu. Nihin ah cun Australia ah Australia dollar kan hmang le pakhat kan hman ko cu mu. Sihmanhsehlaw hi lio chan ah cun an hmanmi tangka a rak tam tuk. An man neih ning khing zan ning zong a rak i dang tuk. Panganak mina, mina kan ti la ma maina kan ti la ma. Mina ti ko usih kan lai rel in. Luka dal 19 cang 33nak i an bawipa nih a sal pahra sinah sui tangka pharkhat cio a pek hna i chaw rak let u a timi hna tangka kha a si. Paruknak talent. Talent pakhat hi mi pakhat kum 15 ni hlawhnak in a tam deuh. Mathai dal 18 cang 20 le cang khat in 35 kar ah sal pakhat nih a bawipa kha tangka talent thong hra a bat timi um kha. Cucu a bawipa cu salpa nih a va nawl, a va nawl, a va nawl i cu hnu ah a bawipa nih a ngaihthiam a timi tangka kha a si. Le hihi kan Baibal ah hin talent thong hra tiin leh a si. Cucu Good News Translation timi Baibal ca lebang ahcun millions of dollars ti bak in a leh. A biafang ning in let lo in hrilhfiah cia in a leh. Millions of dollars ti bak in a lehmi a si. Cucu talent a si. Pasarihnak drachma. Hihi ngun taktak in an sermi ngun tangka taktak cu a si i atu nai ah kan van relmi minu nih a thlau i biatak thlak tein a kawlmi tangka cu mah hi tangka hi a si. Drachma hi a si. Mathai 26 cang 15nak i Judas Iscariot nih Bawi Jesuh a zuarnak tangka zong kha mah hi tangka hi a si. Cun Judah mi paohpaoh nih biakinn ngunkhuai ca i an pekmi tangka a si fawn. A tlawm bik hi phun sarih hi kan Baibal ca chungah hi Jesuh Khrih chan i an hmanmi tangka kan hmuh khawhmi a si. Cucaah langhter ka duhmi cu minu nih a thlaumi tangka kha zei bantuk tangka dah a si ti te khi van i chinchiah usih ti khi ka duh i hi tangka hi a si ti kha kan thinlung te ah van caam ta seh. Cu tangka drachma tangka cu minu nih a thlau. Khoika dah a thlau? Luka dal 15 cang cang riatnak zawn ah a inn kha a phiah i timi a um. Cucaah a inn kha a phiah i timi um caah minu nih tangka a thlaunak hi hmun tangka dang a si lo. Amah a umnak innchung bak ah a thlau ko ti kha a fiangmi a si. Ya cucu a inn chung i a thlaumi tangka cu cucu biatak thlak te cun a ki le a kan zong cu a kawl viar cucu hmuh fawi te si ko hnga lo maw nan ti men hnga si hlah a si lo. Inn chung i thil thlaumi hmuh a rak har ngai cu a cheu cu kan i put ko mi hna tu kan kawl ko kho. Pakhat pa zong lo kal ai thawh le a nam tong a zak ah ai ceh le a kal le lamhlat nawn a phak hnu ai ka nam tong ka philh a ti le inn a va kir le kan nu kan nam tong ka philh ṭong ti le kha na zak ah men ai ceh ko kha a ti le ai ce A si tak me ti le a kal ṭhan an ti phun kha si cu mu. Micheu cu kan i ken ko ko mi hna dawh kan kawl tawn ko cu keimah zong ka voi khat cu ka si bal. Bible kai put ko mi hna dawh ka Bible ka philh ka ti le ka va kawl ve cu mu. Ka hei chim duhmi cu inn chung a si ko nain hi hna lio chan an inn hi nanmah le kanmah tu chan inn bantuk a si lo. Hi lio chan an inn sak ning cu hitihin a si. Thlalong awng hi pakhat te lawng an tuah. Cu a bit ko man cu hi dong khat tluk velchum bi kau hin an tuahmi a si. A mui taktak a mui taktak hi a si. Cun an ṭuang hi nawncek le thinghreu le hramh hei ti bantuk an cawh an cawh i an nalh i an phahmi ṭuang a si. Cucaah pha phar ṭha khin um ko cu pha ṭhe pi khin um ko cu. Le mah cu lak ahcun cu ṭuang ahcun minu nih a thlaumi tangka cu a si. Hrilhfiah ṭialtu pakhat nih a timi le bang cu cu bantuk innchung cu bantuk ṭuang i thil tlau kawl cu capawl lak i ṭhimfang kawl tluk in a har a ti. A hnawmtam. A mui fawn. Cucaah minu nih a inn chungah a kawl ko nain biatak thlak te i a rak kawlnak kha a si. Khoika dah tangka a tlau, mui lakah a tlau, hnawmtam lakah a tlau, a umnak lila a inn chungah a tlau. Nang le kei khoika dah kan tlau ve? Khrihfa biaknak in Buddhist biaknak i kan vai ṭhial ruangah kan tlau a si lo. Islam Muslim pawl sin i kan vai ṭhial ruangah kan tlau a si lo. Kan biak cuahmahmi Jesuh Khrih hnulei kan chit i Pathian dang kan va biak ruang i kan tlaumi a si lo. Kan um hmun te ah hin kan tlau ve ko cu. Khoika dah kan tlau? Kan inn chungah kan tlau. Kan inn chungah kan tlau, biakinn chungah kan tlau, kan tuahsernak ah kan tlau, kan khuaruahnak ah kan tlau, kan thinlung put ah kan tlau, kan biachim ah kan tlau, Khrihfa biaknak chungah kan tlau. Nihin ni biakinn i kan ṭhut cuahmah lio ko zong ah hin kan pum cu biakinn ah a um ko lai nain a cheu thinlung cu dawr a leng lai dah ka ti tu hi. Phanah hna a kawl cuahmah lai dah. Wedding dress hna a kawl cuahmah lai dah ti. A cheu cu sio nan thla cuahmah ko la tu. Kan um hmun te hin tlau khawh bak a si ve ko cu. Hmun dang ka dang pi ah kan tlau lo. Na tlaunak a hlat lem lo hi a nai te ko hi. Cu kan tlau tikah cun a tlau cangmi cu khoika dah kan um? Mui lakah kan um. A tlau cangmi kan umnak hmunhma hi a thurhnawm. Cu kan sining mitlau sining cu a si. Cu a thlaumi tangka cu biatak thlak tein a kawl. Cu biatak thlak tein a kawl timi cu Baibal ca chungah fiang tein a lang ko. A hmuh hlan tiang a ki a ken zong kha a kawl cikcek. Cucu biatak biatak thlak te thil kawl a si cu. Lai lei inn sining ah cun pangtlang zong a dah viar. A ki a ken zong a kawl cikcek. Mei inn ai vat rih. Chun a si le zan a si zong hngal hlah. Chun a va si pek zan a va si pek ah an inn cu mui tuk kaw mei inn vat lo awk a ṭha lo. Chun zong a si ko la ma kha. Chun a si ko zong mei inn vat a hau. A kawl. Cucaah a ki le a ken zong kha a kawl cikcek timi sullam cu biatak thlak tein a kawl tinak si. Zia a cu tangka pharha chung i phar khat a va tlaumi te cu biatak thlak te i kawl phu cu a si maw? Tangka dang ma a neih ti lo, a si a fak tuk maw? Biatak thlak te i kawl phu ngaingai caan pek awk ngaingai tlak cu a si maw? A si, a si tuk. Pakhatnak, Baibal ca i kan van hmuhmi tangka pharhra a ngeimi nu a van ti bak khan a fiangmi cu nungak a si lo nutung a si ti a fiang colh. Hi lio chan i va a ngei cangmi paohpaoh nih hin lukhimh an nei. Cu an lukhim ahcun ngun tangka pharhra kha ngun hri in an thil i an ṭem chihmi lukhimh a si. Ngun tangka pharhra an ṭem chih. Cucu va a ngei cangmi paohpaoh nih an i khimh an lu ah. Cucaah cucun Bawi Jesuh nih tangka pharhra a ngeimi nu nih pakhat kha a timi kha tangka pharhra a ti thengthengnak kha hihi hi si cu. Cu a lukhimh ah ṭem chihmi tangka pharhra chungah pakhat te a thlaumi kha a si. Cu a lukhimh cu a caah sunparnak a petu, ai dawhnak, ai ṭamhnak, limhang a neihtertu, do a tlaktertu a si. A duh nunnak a si, sunparnak a peknak a si, a hmuhnak a si. Cucu a tlau tikah cun a sunparnak um ti lo. Ai dawhnak a tling ti lo, ai ṭamhnak a tling ti lo, a limhang a zor, a dotlaknak a zor. Cu vialte a tlin khawh ṭhan nakhnga kawl hrimhrim a hau, hmuh ṭhan hrimhrim a hau. Pahnihnak, a tlau cang caah khan hman awk a ṭha ti lo, man a nei ti lo. A tlaumi thil cu man an nei lo cu. Hman awk an ṭha lo cu. Cucaah hman awk a ṭhat khawh ṭhan nakhnga, man nei a si khawh ṭhan nakhnga kawl hrimhrim, hmuh hrimhrim a hau. Pathumnak, Hi lio chan i va a ngei cangmi nu lakah hin nu ṭhalo an rak um ve ti a si. Cu nu ṭhalo nih cun padang sin i hlawh an va hlan tikah hin an lukhimh i an thlaimi tangka pharha kha an dawh tawn i an lak tawn i hlawhhlannak ah an hman tawn ti a si. Khah ruat hmanh u. Cu tangka a thlau lio ahcun a pasal rak lawi sehlaw, a lukhimh cu hmu sehlaw, ziah na lukhimh tangka a tlin ṭung lo ti sehlaw, a nupi kha a pasal mithmuh ah a thurhnawm cang. A thurhnawm taktak maw? Thurhnawm taktak hlah. Inn chung ah a rak thlaumi si. Sihmanhsehlaw a pasal nih puh lo le puh lo a puh khawh cang. A lunghrinh khawh cang. Si lomi pi na si van ti cu minu nih a duh naisai ve lo. Ziah duh la? Nan duh cio kan duh cio la ma eh? Duh hlah. Kan si lomi pi si puh cu nan duh cio ṭung lo, kan duh cio ṭung lo. Minu zong nih a duh naisai lo. Kawl hrimhrim a hau, hmuh hrimhrim a hau. Cucaah cun a ki le a ken zong biatak thlak tein mei in ai vanh i a kawlmi kha a si, a ti. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi bianabia tahchunhnak bia. Minu nih a thlaumi tangka kha a hmuh hlan tiang bak biatak thlak tein a kawl. A hmuh tikah khan ai lawm tuk i ai lung ai lawmhnak kha amah lawng i lawmh zong kha a za a ti ti lo i a innpa chakthlang kha a auh hna i ka lawmhpi u law ka thlaumi tangka ka hmu ṭhan ee a ti ee a ti. Cu ve bantuk cun a ti Jesuh Khrih nih misual pakhat nih a sualnak ngaihchih in a Pa Pathian sin i a hong kir tikah hin lawm loin maw a um hnga? Cohlang loin maw a um hna hnga? Hi misual nan timi ngunkhuai khawltu le misual pawl ka sin i an rat tikah hin zeitindah dawn kho hna seh nan ka ti? Misual dawtu ka si nan hngal lo maw? Cu bantuk cun a dang kong zong ah khin va siseh, misual pakhat sual ngaihchihnak lung he a pa Pathian sin i a hong kir tikah zeitluk in dah a sertu Pathian ai lawmh. Cucu a langhtermi a si. Cucaah minu nih a thlaumi tangka biatak thlak tein a kawl bantukin Pathian nih hin nangmah le keimah bak hi biatak thlak tein a kan kawl ve cu. Kawl sawh in a kan kawl lo aw. Biatak thlak tein ka ti hi aw. Biatak thlak tein teiman thlu tein teirial tein a kan kawl. Ziah Pathian nih hin a nangmah keimah menmen a simi hi biatak thlak te cun a kan kawl hnga. Kawl kan phu maw? Caan pek kan phu maw? Thadi zaangbat kan phu maw? A nangmah le keimah kawlnak ah hin Pathian mithmuh ahcun nangmah pakhat hi a sunglawi cemmi na si. Pathian mithmuh ahcun keimah pakhat a sunglawi cemmi ka si. Cucaah cun pei a tlak lo tukmi, a tlak lo tukmi misual Paul chim ning le bang cun misual vialte lak hmanh ah a sual bikmi sual hmanh ahcun sual erlet sual in a sualmi pa keimah hmanh hi a lamkaltu ah a ka thim ko ee. Hlaphuahtu pa hna zong nih khan zeitin ti keimah hmanh kha a ka dawt. A nangmah keimah hmanh hi Pathian nih a kan kawl duh ko ee. A mak ngai tu. Na tlak maw? Tlak hlah. Ka tlak maw? Tlak hlah. Kan tlak le tlak lo. Mirang holh chim ahcun a khel lo. Anih nih a thinlung ah a chiahmi cu ka dawt timi kha si. Biatak thlak tein a kawl. Cu a kan kawlnak ahcun ruat hmanh u. An tlau ahcun va tlau ko hna seh ti hin lo tein Pathian nih tlau lan lai cu a kan siang hrimhrim lo i a fapa Jesuh Khrih a kan pek i vawlei ah a ra i a kan kawl. Kan umnak kan tlaunak ah khan a kan fuh i zeitluk hmun mui a si zongah zeitluk hmun thurhnawm a si zongah cu hmun ahcun a kan fuh i kan sualnak rimchia pi rimnampi he kan si ko bu zongah khan a van kan hmuh tikah cun ka fa a kan ti le kan rimchia pi he khan a kan pom hlawm duh ṭhan tu kan Pathian a si cu. Na rimchiat le chiat lo kha a hnim naisai lo. Cu a hung chuah tikah cun cutiang lawng si maw si naisai hlah. Minu nih tangka a kawl tikah khan a nunnak tiang a paim a pe hlah. Asinain Jesuh Khrih nih cun nangmah le keimah a kan kawl tikah hin a thisen a chuah tiang cikcek dawh a kan kawl cu. Biatak thlak tuk in dawh a kan kawl cu. A vual viar, a phar viar, a thi a chuak. Kesma ni tu ma khan zeiti nangmah le kawl keimah kawlnak rian ai harh ning hi ruat hmanh u. Ka pa hi hrai hin ka luatter ko. Nangmah le keimah kawl rian hi rian nep te si lo aw. Thla a cam tikah khan a thlan kha zei a ti thidor bantukin an tla. Kawl rian hi a har tuk. Sihmanhsehlaw ka huam ti lo a ti lo. An hmuh hlan lo, a ka hmuh hlan lo, vailam cung a thih tiang bak a kan kawl. Cu a kan kawlmi cu zeidah a si? Pathian nih a kan ser tikah hin ser hnawhchan tampi a va um ko ve bu ah pakhat ah ai telmi cu amah sunparnak petu ding bak ah a kan sermi kan si. Amah thangṭhattu ding a kan ser, amah sunparnak petu ding ah a kan ser. Ziah cuti Pathian nih cun thangṭhat le sunparnak pek cu a duh. Amah zawn lawng ai ruat tuk ai, ai ti sang tuk ai, tiah ti khawh a si. A si lo. Ai ti san bia a si lo, a ruam kai bia a si lo. Mah zawn lawng ai ruahmi a si lo. Pathian nih hin ka thangṭhat seh ti an duhmi kha amah sunparnak hrawmh an duh caah a si cu. Pathian nih sunparnak ka pe seh an timi kha mu amah sunparnak kha tam chinchin in hrawmh an duh caah a si cu. Cucaah Kawlmi cu kan tlau tikah cun ruat hmanh u ca man zong kan nei ve ti lo cu teh hman awk zong kan ṭha ti lo cu teh Bawipa zong sunparnak kan pe kho ti lo, kan thangṭhat kho ti lo, thlacam nun zong kan nei kho ti lo cu. Tlau cu si cang fam cu. Cu vialte a tlau chihmi vialte a tlin khawh ṭhan i a kan ser hnawhchan a simi rian kan tlamtlinh khawh ṭhan nakhnga Pathian kan thangṭhat i sunparnak kan pek khawh ṭhan nakhnga amah Pathian ca siseh Khrihfabu ca siseh kan miphun ca siseh hmantlak hmanrua man nei kan si khawh ṭhan nakhnga hmuh lo hrim a ngah lo ka hmuh hrim hna hau ka kawl hrim hna hau a thisen a luan tiang bak an kawl a ka kawl ve mi ka si Pathian nih hin a kan dawt tuk a kan dawt tuk Cucaah cun zoh hmanh u, Rom dal li cang 25 kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan i remnak hnga nunnak ah thawhter a si. A kan kawlnak ah hin thihnak tiang a phan. Sihmanhsehlaw anih cu Pathian a si caah thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan. Cu nih cun Pathian le nang le kei cu a kan remter. Pathian he kan i rem ṭhan. Cu Bawipa Jesuh Khrih cu keimah ca a chuak, keimah ca a thi, keimah ca a tho ṭhan, ka Bawipa a si, ka khamhtu a si ti kan van zumh bak khan zeidah a cang? Pathian nih thiam a kan coh. Pathian nih thiam a kan coh. Kan zumhnak thawngin nang le kei cu thiam coter kan si. Cu thiam coter timi cu miding ah ruah ti a si. Miding ah rel ti a si. A fian cemnak in ka chim ṭhan lai. Thiam coter timi cu kan si lomi pi sitir kha a si. A mak tuk. Na ding na lo in miding na sil na lo in miding an sitermi kha thiam coter si. Misual na si ko nain miding ah an chiah i a khamhnak lawng chungpi i an luhpimi kha kan si lomi pi siter kha thiam coter a si. Cucu minung nih kan tuah khawhmi a si lo. Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi a si. Si lomi pi siter cu Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi a si. Mah cuti kan si lo ning pi i a van kan sitertu cu zeidah a si ti a si cun Pathian vel thawng in a rak si hoi cu. Kha. Hika te kan van zoh ta la cu hlan ah. Rom dal nga caang khat in caang sarih hi kan van rel ta hmanh lai. Atu cu zumhnak thawng in thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kan zumhnak thawng in thiamcoter kan si. Cucun Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawng in Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Pathian velngeihnak chung a ummi kan si tu hi. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Bawipa nih sunparnak ka pe seh a ti an duhmi kha amah sunparnak hrawm an duh caah a si ka timi kha Bawipa sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan caah kan tha a nuam. Nan tha nuam tuk lio te khan nan mitthlam ah van cuanter hmanh u. Motor thar nan i cawk lio ma, inn thar nan i cawk lio ma, pakhat khat nan duhmi a tlin lio i nan tha a nuam ning te khi van ruat ṭhan hmanh u. A nuam tuk cu thanuam cu a nuam tuk cu. Cuti i a si khawhnak cu Bawipa vel thawng in a si. Reverend James Sang Awi kan pa tleicia Reverend James Sang Awi nih Rom hrilhfiah a ṭialmi ah a chimmi a ṭialmi cu dawtnak timi nakin vel timi hi a thuk deuh a ti. Vel kan timi cu kan i tlak lomi pi tinco ti kha rak si ve cu. Mu vel. Cu khamhnak kan hmuhmi cu zeiti kha Pathian vel thawng in a si. Pathian laksawng a si. Kan i tlak lomi pi a kan pekmi kha a si. Upat awk a tlak lomi nan pastor tete, santlai lo tete nan kan upat tikah kan i lawm tuk. Nanmah zong upat awk nan tlak ve lai lo nain mi nih an in upat hna, mithmai ṭha an in pek hna tikah khan nan i nuam, nan i lawm tuk khah. A tlak lomi sining tincoter ahcun kan i lawm tuk. Pathian vel thawng in a si. Kan Pathian rianṭuan ning hi khuaruahhar a si. Cuti i thiamcoter kan si, a vel thawng in khamhnak kha laksawng i a van kan pek tik ahcun Bawipa nih zeidah a tuah ti si ahcun Isaiah 43 25 hi zoh hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh u hihi. Nan sualnak an hnawhpiaktu hna cu keimah hi ka si. Kan sualnak hi Pathian nih a hnawh. Keimah cu keimah ka si ruangah hi bantuk in ka tuah cu a si. Nan sualnak cu kan cin kan piak hna lai lo. A mak tuk cu. Pathian nih kan sualnak a kan hnawhpiak tiang khi a si lo cu. Zeiti a kan cin kan piak lo. Tahchunhnak ah kha mi hi zoh hna usih. Van rel ta u nan zatein thawngpeng misual chinchiah u ṭha ten rel u. Thawngpeng misual. Bawipa nih kan sualnak a kan hnawhpiak. Atu nai ca ka ṭialmi van rel ta van rel ta ṭhan hmanh u. Thawngpeng misual nan i cin kan ko lo maw? Pathian nih cun nan sualnak kan hnawhpiak hna, cu pinah cun kai cinken ti lo a ti. A fiang tuk cu nannih le kannih nih kan i cinken cu hi ka sualnak nih ni cinken tuk ko. Bawipa nih cun ai cinken lo, ai cinken lo. An dawt khawh ning, a ka dawt khawh ning hi mu a mak tuk cu. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, a um khe lo cu. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo, kannih cu Pathian kutchuak kan si. Kutchuak timi cu upa bia a si, Pathian sermi kan si tinak a si. Pathian kutchuak kan si. Pathian nih kha hiti hi van ngai ta u. Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh. Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Bawipa nih a vel thawngin an khamhmi, thiam an cotermi hi thil ṭha tuah ding ah a rak in sermi nih si ko nain na tlau ruangah thil ṭha kha na tuah kho ti lo. Sunparnak na pe kho ti lo, thangṭhatnak na pe kho ti lo, amah mui lo, amah nunzia lungput keng in a kan sernak vialte vawlei ah kan langhter kho ti lo. Sihmanhsehlaw a van kan tlanh hnu ahcun kha vialte kha tuah ṭhan ding le langhter ṭhan ding in ser ṭhanmi kan si. Bawipa nih an khamhmi hi mu, an tinhpiakmi thil ṭha tuah ding ah dawh an ser ṭhanmi na si cu. Ka si cu keimah zong. Cucaah cun Bawipa kan ṭihzah taktak a si ahcun mu thil ṭhalo tuah hi kan ṭih bak awk si ve ko. Cucaah Pathian cu a kan daw tuktu a si. A tlaumi biatak thlak tein nangmah le keimah a kan kawltu a si. Cu Pathian dawtnak a thuk in a lianngan in a sang tukmi cu nang le kei nih hin a zeiti lam i hei leh khawh ve nak ding khi kan nei lo. Lam pakhat te a um, cucu zeidah a si? Kan sualnak i ngaihchih in amah Pathian sin i kir kha si ko. Bawipa dawtnak na leh khawhnak hi na sualnak i ngaihchih amah sin kir bak a si. Zeiruang dah sualnak ngaihchih hi a hauh? Sual ngaihchihnak a um lo ahcun thil ṭha tuah a har tuk. Sual ngaihchihnak, Pathian ṭihzahnak a um lo ahcun thil ṭha tuah a har tuk. Cucaah Pathian dawtnak kan leh khawh venak lam cu sualnak ngaihchih in a sinah kir a rak si. Laimi tampi kan poi tuknak cu sual ngaihchihnak um ṭung loin ngaihthiam kan duh tuk. Khakha a poi tuk. Cucun ngaihthiamnak hi kan i bochan tuk hoi. Kawl holh i chim ahcun a luai tung sa kan tuah ngaihthiamnak hi kan sawksam. Ka sual ṭhan zongah Pathian nih a ka ngaihthiam ṭhan ko lai timi ruahnak kan nei. Pathian nih a huat tuk khakha. Sual ṭhan dingah an khamh lo, sual ṭhan dingah hin a ka khamh lo. Thil ṭha ka tuah khawh ṭhannak ah ser ṭhanmi ka si. Cucu Pathian rianṭuan ning a si. Ngaihthiamnak hi sawksam ding a si lo, man nei tein hman ding a si. Bawipa nih an dawt tuk. Nangmah hmanh an dawt i keimah hmanh a ka dawt. Cucaah cun na tlaunak kip ah an fuh an kawl. Sualnak ngaihchih in a sin i na kir tikah zeitluk in dah an sertu Pathian ai lawmh. Ai lawm tuk, ai lawm tuk. Pathian nih an kawl tikah hin mu ka fa rak kir ko, rak kir ko tiah a bia a thlah hnawh chih lengmang cu. Ka fa rak kir ko hman kan dawt tukmi ka fa na si e. Kan dawt tuknak thinlung a tur utmat mi pi hi na hna van bek le van ngai hmanh. Kan dawt tuk timi aw na thei ko lo maw? A kan ti tawn cu. Pathian ṭaang ah na hna hei bek hmanh, ngai hmanh, Pathian aw ngai hmanh, ka fa kan dawt tuk an ti zungzal ko lai. Cucaah cun nang le kei cu tangka tlau bantukin kan tlau ve ko nain Bawipa nih Calvary vailam cung a nunnak a thisen a luan tiang bak biatak thlak tein a kan kawl i Khrih thihnak thawngin thiamcoter kan si, a vel thawngin khamh kan si, laksawng cu khamhnak cu laksawng ah a kan pek i Bawipa nih a sunparnak a kan hrawmh cangmi fanu fapa hna kan si. Cucaah cun nang le kei cu thil ṭhalo a tuah ding menmen kan si ti lo hi Bawipa nih a kan timhpiakmi thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si cu. Bawipa nih an kawl i an hmuh cangmi fanu fapa an dawt tukmi dawh na si hi. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.